Эсир шутламан-и Марвелӑн супергеройӗсем мӗнле чӑвашла куҫаҫҫӗ? Сӑмахран, Железный человек, Тимӗр ҫын, Человек-паук, Этем эрешмен, Тор, бог грома, Аслати турри, Черная вдова, Хура ӑрсӑр арӑм, Доктор Стрэндж, Тухтӑр тухатмӑш, Соколиный глаз, Ҫӑткӑн куҫ, Черная пантера, Хура кушак, Алая ведьма, Юнлӑ тухатмӑш, Человек-муравей, Кӑткӑ ҫын, Зимний солдат, Хӗллехи салтак. Ыттисем вара мӗнле куҫаҫҫӗ-ши? А эсир мӗнле шутлатӑр?